Helo. Manon dwi. A dwi am fynd â chi efo fi am dro empathi yn fy nhre hyfryd, hardd, glawog. Dwi'n cerdded y strydoedd yma bron bob dydd. A heddiw dwi'n cofio mor lwcus ydw i. A dim ond chydig gama yn rhws ffrynt dwi'n angen cerdded cyn gweld y mynyddoedd. Tybed sut yn teimlo os o'n i methu gadael y tŷ i fynd am dro yn y lle cynta. Tos o'n i methu mynd allan i sbio fyny ar yr awyr llydan eang llwyd a theimlo'r glaw ar fy wyneb. Dwi'n gweld wy ar y palmant, wy gwylan, yn fawr ac yn frith ac yn wag. Mae rhai pobl yn casau gwylanod, mond am bod nhw eisiau nythu ac eisiau bita. Gobeithio fod y cyw yn iawn, lle bynnag mae o. Dwi'n cerdded heibio'r ysgol. Dwi'n lwcus, achos mae'n le cyfeillgar, llawen. Ond mae ysgol yn gallu bod yn anodd ofnadwy. Deud y gwir, dwi'n meddwl fod bob disgybl ysgol bach o arwr. Wirr. I fynd i mewn a gweld yr holl bobl na bob dydd ac i ddysgu'r holl bethau na. Wel. Ac i ni gymaint o edmygedd tuag at y rhai sy'n neud yna. Mae'n bwrw go iawn wan. Dafna, trwchus, tew o ddŵr yn poeri lawr ar y rheilffordd. Dwi'n ystyried roi'r gorau i gerdded a mynd adra. Ond wedyn dwi'n meddwl, dim pawb sy'n gallu mynd adra pan mae'r tywydd yn troi. Rhai pobl jyst yn gorfod dioddar glaw. Mae'r glaw yn peidio mewn dim. Dwi'n edrach allan dros draciau'r tren, y ffordd maen nhw'n ymestyn fel bus yn pwyntio tu ar bryniau. Dwi'n gwybod fod yna bobl yn gadael ar y trenau yna sy'n wir ddim isio mynd. A dwi'n gwybod fod yna bobl sy'n gwylio'r trenau yn torri boliau isio dal y tren a gadael. Mae rhaid fod hynna mor anodd. Wedyn mae'r hen barcs clefrio sy'n ar fin cael ei adnewyddu yn fwy ac yn well nag o'r blaen. Ond am rŵan, mae'r giatiau wedi cloi. A dwi'n meddwl am y bobl ifanc sy'n nunllai fynd gyda'r nos. Jyst i gael bodoli efo'i gilydd. Wedyn mae rhywbeth od yn digwydd a dwi'm yn ffilmio fo achos dwi'm yn teimlo'n iawn. Mae rhywun yn bacio mewn i gar rhywun arall yn ddamweiniol. Does a neb di brifo. Ond maen nhw'n dadla. A dwi'n meddwl am y teimladau pryderus, nerfus sy'n traillu tu mewn iddyn nhw rŵan. Mae'n damwain oedd o. A dwi'n meddwl bod nhw'n ffrio mae bod nhw wedi cael braw. Ac ofn. Mae'r teimladau yna yn gallu edrych yn un fath a teimladau blin weithiau. Dwi'n cyrraedd y bloda. Clustog fair ydi enwa nhw. A maen nhw fel clustogau bach lliwgar sy'n dychwelyd yma bob blwyddyn. Mae pobl yn dod yn flynyddol i'w gweld nhw. A mae bod nhw mor llachar a mor dlws. Dwi'n gwybod fyna bobl sy'n wrth i boddau'n gweld y bloda yma rŵan. Ond bod nhw methu dod yma. Mae rhaid fod o'n anodd derbyn bod chi ddim am gael gweld y bloda clustog fair lenni. Dwi'n gorffan yn haith empathi yma, wrth y môr. Dwi'n caru yma. Dwi'n mor freintiedig i gael byw wrth y dŵr. A dwi'n lwcus hefyd i fod wedi cael rhannu'n haith efo chi. Dwi wedi meddwl lot am bedi empathi, sut mae'n reit debyg i werthfawrogiad, ond yn ddim byd tebyg i drieni. Mae o'n bwer arbennig.
ac yn bwer sy'n gyn bawb.